Адунеи иахыҵәаны иҟоу ачымазара ҿкы иахҟьаны, ҳадиаспора ахаҭарнакцәа ахьынхо аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы аԥсҭазаара аангыланы иҟоуп уҳәар алшоит. Ҭырқәтәыла инхо ачымазара рыҽшацәырыхьчо атәы ҳзааицҳаит Аԥсуа хеидкылақәа рфедерациа аиҳабы Аҭанур Аҟәысба. Ҳажәлар, бзиара шәымазааит! Ҭырқәтәыла иаҟоу шәашьцәа рҿынҭа асалам дуӡӡа шәзысҳәауеит. Ҳазегьы ишаҳдыруа еиԥш, ҩымз раахышьҭеи адунеи азҭагылоу аҿкы чмазаҩра абзоурыла иаалаз ахҭысқәа зегьы ишәеилкаауп. Сара маҷк Ҭырқәтәылатәи аҭагылазаашьанҭа салацәажәар сҭахуп. Ҩымз раԥхьа, Ҭырқәтәыла раԥхьатәи ичмазаҩу, ачымазаҩра зыхьыз ауаҩы дшьақәдыргылеит. Убри аахижьҭеи ҩымз ҵит, ҩымз раахышьҭеи иахьа ҳахьааиз аамҭаҿынтәи аҭагылазаашьа ҳахәаԥшуазар, 145 нызқьҩы раҟара ачымазаҩы, 3300-ҩык раҟара зыԥсҭазаара иалҵызи, 85 нызқь раҟарагьы ибзиахаз ачымазаҩцәа ауп. Иахьа 50 нызқьҩы раҟара ичмазаҩны иҳалоу ауааԥсыра ауп ахәшәтәырҭақәа рҿы иаҟоу, иҭоу. Убри инадкыланы ари ачымазаҩра анҽырҵа аамышьҭахь аҳәынҭқар нас аԥхьа икырцын, ачымазаҩра аԥхьа икырцын, аԥҟақәа цәыригеит, азакәанқәа иԥсахит, аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Ақалақьқәа рыбжьара анеиааира ԥырҵәеит, усгьы аизара ҭыԥқәа рҿы аизарақәа зегьы мап ацәыркит, узеизаӡуам рҳәеит. Адәқьанқәа, амагазинқәа асабра ду умамкәа узыҩналаӡуам, хәҩык-фҩык раҟара иалхны абас иҩнарҵауеит. Егьыс ала аԥҭикақәа ус руеит. Сабша мҽыша аҽны адәахьы удәылҵра аԥхьа акуп, уздәылҵӡуам. Иахьа сабшоуп сара абри анҵамҭа анаҟасҵауа, иахьа адәахьы ҳаздәылҵӡуам, аҩны ҳаҟоуп. Усгьы усура мшқәа рҿы амҽышеи ахәашеи рыбжьара адәахьы адәылҵра алшара амоуп, аха уигьы 20 шықәса еиҵауи, 65 шықәса еиҳауи адәахьы изымдәылҵыртә законала ус аԥхьа шәаҳауп, адәахьы идәылҵыр ҟалаӡуам, избан акәзар, ари ачымазаҩра зықәлара цахьоу, зықәлара наӡахьоу реиҳа ирзеицәоуп, реиҳа аԥырхага рынаҭоит ҳәа ус абыргцәа ахьчара рзыҳәан уи азакәан ус ицәырыргеит. Усгьы аҿар, 20 шықәса еиҵоу аҿар деирзымдырӡакәа ари аҿкы чымазаҩра рыланы ирзымдырӡакәа ауааԥсырагьы идрычмазаҩуеит ҳәа, урҭгьы адәахьы рдәылҵра аԥхьа акуп. 40 мш раахышьҭеи ҩны-ҩноуп абарҭ ақәларақәа зысҳәауа. Егьырҭ аны уи абжьараҿы иаҟоу ҳара адәахьы ҳдәылҵыр ҟалуеит, ҳусқәа ҟаҳҵар ҟалуеит, аха изегьы ибжьамчамны иаҟоуп. Иаҳҳәап, атаксиқәа азыбжак аус руеит, азыбжак ируӡуам, автобусқәа еиҳарак имаҷны аус руеит, ҩыџьа идтәалаӡуам, хҩык еизааигәаны еидгылаӡуам, метрак, 2 метрак еизааигәаны ауаа еидгылар ҟалаӡуам ҳәа, абас адәахьы удәылҵыргьы, абри уаҳа ԥсыхәа зумам, уусқәа рыӡбарада уаҳа егьырҭ аны аус ҟауҵартә ԥсыхәа амаӡам. Аиԥыларақәа, аизарақәа азин шрымамгьы, аԥсуа хеидкылақәа иахьатәи атехнологиа рхы иархәаны русқәа еиԥмырҟьаӡакәа инарыгӡоит. Егьырҭ аны ҳа ҳхеидкылақәа, аԥсуаа жәлар ҳрылацәажәауазар, ҳхеидкылақәагьы ари азакәан иақәшәаны аус рзуӡом, изцаӡуам, изааӡауам ауааԥсыра ахеидкылақәа рахь. Аха нас атехнологиа ҳхы иархәаны ҳаилатәарақәа атехнологиала, компиутерала, ҳтелефонқәа рыла, телеконференц системала имҩаԥаҳгауеит. Ҳхеидкылақәа ҳара ҳаимадара ателефонла есыҽны ибжьоуп. Усгьы Аԥсны ҳаԥсадгьыл алагьы ҳаимадара телефонла ибжьоуп. Егьыс иахьа уажәраанӡагь сара ԥсуак ари аҿкы чымазаҩра ихьны дыԥсит ҳәа смаҳаӡеит, изыхьқәаз саҳахьеит, иалгақәаз ибзиақәаз саҳахьеит, аха иԥсыз аӡәгьы дысмаҳаӡеит. Усгьы нас ҳажәлар аԥсрақәа ирықәшәоит, аха ажәытәтәи еиԥш анаиааира ыҟаӡам. Аԥсра иақәшәазгьы ус, SMS ҳсистемқәа рыла, SMS системқәа рыла адырра ҟаиҵауеит, аха ус ирҳәауеит, ас аԥсра ҳақәшәеит, аха шәаазшәа иаҳхәыцуеит, иаҳҳасабуеит ҳәа ианҵаны убас ауаа адырра рырҭауеит. Аҭагылазаашьа цәгьоуп, ҳлеишәа, ҳқьабз, ҳаԥсуара иаҵанакуа, ҳҵасқәа ҳзымҩаԥымгауа ҭагылазаашьакгьы ҟалеит. Аамҭа ус иаанагеит. Лассы иеисып ҳәа ҳгәыӷуеит. Ҳқыҭақәа рҿы ҳажәлар ақалақьқәа реиҵкыс реиҳа еиӷьуп ртәашьа, ргылашьа, нас урҭ ргәарԥқәа ауп, рышьҭақәа ауп, адәахьы индәылҵуеит, инықәс-аақәсуеит. Нас ачымазаҩрагьы урҭқәа реиҳа имаҷуп, еиҳарак ари Ҭырқәтәыла иаауа ачымазаҩра 60% Истамбул ақалақь аҿы, нас егьырҭ ақалақьқәа рцентрқәа рҿы реиҳа ирацәоуп. Ақыҭақәа рахь ауааԥсыра рымхқәа лырҵеит, расақәа рыцҟақәа дрыцқьеит, русқәа рбауеит, рыҩны, рыдәны ааигәара аварақәа иаҟақәоу русқәа рзыҟаҵартә алшара рымоуп, аха ақалақь аҿы инхақәа ҳа ҳзын уи иаҳзыҳәаӡом, ҳара аҩны ҳаҩныҵра алаӡуам, аҩны ҳаҩнатәоуп. Даҽа 15 мшагьы ари ас ицап ҳәа иалачәажәуеит, Ҭырқәтәылатәи ари аплато зырҳәо ачымазаҩра анаӡара иахьынӡанаӡауа ахықәаҿы инеины устәила илаҟәуа иалагеит, аха иҳасабны ирымоуп анаукуаа, апрофессорцәа, адокторцәа ус рҳәоит, рҳәашьала аҳәынҭқаргьы 15 мшынӡак иркәадашт ҳәа далацәажәоит. Абри адәқьанқәа ихиоу, абри ухы ԥызҟауа ракәзааит, егьырҭ акафеқәа ракәзааит, егьи урҭ ари аамҭала ихиоуп. Аха аамҭак ала хара имгакәа маҷк иркәаданы, џьаџьаџьла иҩналан иҩныҵуа акәзаргьы, аартра рхәыцуеит. Ҳаԥсадгьыл ахь ацанаара, уи аԥхьа куп, ҳазцаӡуам, самолиотқәа ус руӡуам, уигьы 15 мш раамышьҭахь атәыла аҩныҵҟа иԥыруа иалагашт, нас иааиуа амза зынгьы апроблема ахьамоу аҳәынҭқарқәа рахь ҳԥрышьҭ ҳәа иалацәажәоит, ус еибырҳәеит, исаҳаит. Адунеи иқәынхауа ауаажәлар изегьы ишыжәдыруа еиԥш, ари апроблема ҳаланакит. Лассы иаанҵәаны иҳалҵып ҳәа ҳгәыӷуеит, ҳныҳәауеит, ҳҿқәа ҳҭауеит, ирҳәақәо ҟаҳҵауеит. Ҳажәлар хьчазааит, ҳмилаҭ хьчазааит, ҳҳәынҭқар хьчазааит. Абзиара ҳадкылазааит, Ҭырқәтәылатәи шәашәа рҿынтәы асалам дуӡӡа шәзысҳәауеит. Франциа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Џьемиле Цеиҟәа иаҳзеиҭалҳәеит дара уаҟа акарантин шырхырго атәы. Лара дахьынхо Лион ақалақь амҩадуқәа рҿы уарлашәарла аӡә дуԥымлозар иҭацәуп. Ҳуаҟаҭа ахәыҷқәа дуқәа, ҳаиҳабацәақәа зынӡагьы даараӡа Франциала асалам шәасҳәахьеит. Ара Франциа ҩымзк ҵит, ҳаҩнуқәа ҳаҩнаҵәап, џьара ҳзыцу. Ари коронавирус ааижьҭеи ара ачымазарақәа даара џьышьардан. Ансимшьа ари амбуланси абжьқәа зымҩаӡагьы ауааит, ачымазарақәа ргеит, ана ишьҭарҵеит, иԥсҵәақәазгьы даара ирацәоуп. Ичмазаҩгьы даара ирацәоуп. Нас азакы ҳарҭеит, уи ианҳҵеит, ауаса ҳцәылҵит. Ара аԥны иануҵауа уахьыз, уааиз, уаниз, уадрес ануҵеит, уи амшьҭахь узлаҿылҵуа шьаҟа уаацауагьы ануҵеит, амагаз уцузҭын, анхара уцума, даҽаӡәк уцума, уи иҭауад зымҩа ануҵеит ауаа аԥны. Ара аԥны амш ануҵеит, асаҳаҭ ануҵеит, уанҿылҵуашь, уи амшьҭахьгьы зынгьы иааҟаҵуҵеит. Анхара сара ишьҭадын ауаткәа зымҩаӡагьы аполисқәа иаԥшит, инарҭаххар идурбеит, ауаса уаԥсит. Уи нумчԥара амшьҭахь, уи нумчԥара аҟәыды ықәырҵеит. Шәкы бжак аура аҟәыды ықәырҵеит. Аҟәыдгьы иара уи асааҭ инумшара мчыбжьык аашәсыркәын, ушьха ихалеит, ицаԥхьаӡа рҵегьы ихалеит. Мшкы, саҳаҭк, километр заджвыкӏ утдза аргван апны уызныҟәеит. Ауигьи уаланамкрыс ахъазла. Уаҩнаҵәа, уаҩнаҵәамзар ауи ахъазла спорт активта ауи ахъазла ауаса кыр узычпитӏ, ауигьи хӏархӏвитӏ ауатква. Ауатгьи амаскьаква хъата уныҟәитӏ, амаскьа хъамкӏвагьи йгьауам ауаса унашьылныс ауатквагьи. Ауаса амагазаквагьи уагӏайхьеит, амагазаквагьи уа уангӏаргван акӏвпӏ йъацауа, ахъарарҭақәагьи зыцум, зджьарагьи западуам ауаса. Ужвы ари иааиуа амчыбжь закәы идырхәиҭуеит ҳәа ауаса иалачәажәеит. Мчкӏы имычхауа ицатӏ аԥсцәақәа, ачмазаҩрақәа, Аллаҳ ибзиарала ауигьи. Ҳуагӏа хъата Италиа йаъақәа сҳәапӏ, Германиа йаъу, Свиден йаъу зымгӏва зегьы ателефонла, дачала, йшпасхӏвара, WhatsApp-ла, мессенджерла, Facebook-ла хӏайчважвалитӏ. Уажванӡара, Анчва йбзирала, закӏы йгьхӏадымсылтӏ. Заджвгьи йгьгӏайыдымсылтӏ уажванӡара ауаса. Чмазагӏварагьи йгьгӏамгӏастӏ, йгьаъам, хӏара хӏуагӏа хъатала адуней зхӏвашьазгьи дгьаъам, ауигьи даарадза хӏайгвыргъьитӏ. Хӏара хӏуагӏа мачӏпӏ, хӏара хӏхъа хӏзахъара атахъыпӏ адуней апны, хӏара хӏаламзара хӏаквымзара Анчва йхӏзихӏваргӏатӏ зымгӏвадзагьи абзирала асалам ду швасхӏвахитӏ. Бзила хӏайбабатӏ, Аллаҳ. Рыдван ауасӡа дынхоит Сҭампыл ақалақь аҿы. Иара аус иуеит аҩнымаҭәа злырхуа, амаҭәахәқәа ахьырҭиуа. Аусура дныҟәоит. Аусура имцар амуа цоит, аха асабшеи амҽышеи ача зҭиуеи, аӡы зҭиуеи, аҳақьымцәеи ахәшә зҭиуеи уҳәа имаҷҩуп адәылҵра азин змоу. Егьырҭ зегьы аҩны иҟазароуп. Ақалақьқәа рыбжьара аиҭанеиааирагьы аанкылоуп. Мшыбзиа, сара Ҭырқәтәыла адиаспоратә Уаса Рыдван. Асалам сҳәоит смуаҩра зегьы рзы. Ишыжәдыруа еиԥш, адунеи рызегьы зкыз коронавирус Ҭырқәтәыла ҳаргьы иаҳзааит. Анцәа иџьшьоуп, Аԥсны ишымаӡам ҳәа ҳдыруеит, ус ҳаҳауеит, иаазаргьы имаҷны амҩа рбатә, ибзиартәит ҳәа иаҳаҳаит, уигьы Анцәа иџьшьоуп, ҳаигәырӷьоит. Ҭырқәтәыла ари коронавирус аԥхьаӡа ианаа, ачмазаҩра рықәра наӡахьаз ирықәшәауа иалагеит. Нас аҳәынҭқарра иахәаԥшын, зықәра 65 ииасыз адәахьы идәылымҵуа азакәан аҭыргеит. Уи азакәан ала рыҩны итәоу ианааҵ ашьҭахь, ахәыҷқәагьы рабдуцәа, рабацәа, рабдуцәа, рандуцәа раанда ицар ачмазаҩра ирзыргоит ҳәа, урҭгьы зықәра 40-нтә маҷу аҩнахьы издәылымҵуа урҭгьы азакәан цәырырга, урҭгьы аҩнахьы иҭаркы. Аус ахь ицо иаауа амаскьа аҭаны ҳацо-ҳаауа аарҵеит. Снапы аусурҭааны мышкык ала ҩы-хәынтә снапы сыџьоит дезинфектант ала. Мамзар, сара исымазар аӡәы изызгоит, исымамзаргьы исаауеит. Уи азы ҳахы ҳахьчароуп ҳәа сазхәыцуеит. Анцәа ҳаихьчааит, Аԥсны, сыуаажәлар, ҳауаажәлар, Анцәа ҳаихьчааит, уажәраанӡа ҳаазгаз Анцәа уажәы ашьҭахьгьы абзиаразы ҳәа ҳаибабауа, ҳаԥсадгьыл ахь ҳанааиуа, арахь шәаауа, ҳаибабауа, Анцәа амшқәа ҳаиҭааит, аамҭақәа ҳаиҭааит, абзиаразы. Аныл Храч дынхоит Дәызџьа ақалақь ахь иаҵанакуа аԥсуа қыҭа Цхинара. Иара уажәы акарантин уаҟоуп иахьихиго. Коронавирус иахҟьаны дара рқыҭаҿы аиҭанеиааира бзиа избо агәыла-азла аӡәгьы изеиҭанеиааиӡом, дасу зегьы рыҩнқәа рҿы иҟоуп. Егьырҭ ақыҭақәа рахь ацарагьы азин рымаӡам. Иахьа коронавирус ҳәа ачымазара адунеи зегьы ипроблема ду иқалеит. Убри иахҟьаны карантин ҳамоуп. Сара Бодрум ақалақь аҿы сынхоит. Убра аус зуеит, аха карантин иахҟьаны аус иаӡам. Убри изыҳәан сқыҭа ԥшӡа Ҵхинара аԥсшьара сааит. Ҵхинара аԥсуа қыҭоуп. Ԥсҳәынҭ иаақәаз аҳәаԥсақәа роуп инхо ара. Аԥсабара даара Аԥсны иеиԥшуп, аҳауа даара ицәгьоуп. Анцәа иҭшәуп, ара вирус иааӡам, ҳабзиоуп. Раԥхьаӡа иргыланы Анцәа ду сҳәеит, ҳарҭ аԥсуа абазақәа зегьы агәабзиара, агәамч ҳаиҭарц. Иҟалозар, сшәыҳәоит аҩны шәхаз, шәхи, сыхьцәа, сысалам ду шәзынашьҭуеит. Абзиара шәымаз, абзиарақәа рзы ҳаибабалааит. Ҳандан Папаԥҳа лҭаацәеи лареи Аԥсны инхоит, аха Ҭырқәтәыла дцан дшыҟаз ауп акарантин шыҟалаз. Ҩымз иреиҳау зықәра маҷым лаби лани лареи Есқьышьеҳир ақалақь аҿы аҩны идәылымҵуеижьҭеи. Ҳандан аҩны дахьыҟоугьы лнапы алакуп бзиа илбо аус, анапҟазара. Аҳәсахәыҷқәа рзын арԥшӡагақәеи аҩычагақәеи рыҟаҵара даҿуп. Мшыбзиа, Аԥсны. Кыр иуадаҩу аамҭақәа ҳхаҳгоит, ҳазегьы ҳзыҳәан имариаӡам. Коронавирус. Мариала иаҳхаҳгап, Анцәа иҳәозар, аха раԥхьаӡа ахы ҳахьчароуп, абааԥсы. Шәхы гәашәҭала, ахәыҷқәа шәыхьча, абзиара шәымазаат. Ари аамҭа ҳара ишаҳхаҳго шәазҵаауазар, есымша ишаҳҵо еиԥш ҳагылоуп, аҩны аусқәа ҟаҳҵоит, насгьы уаҳа ус ҳамаӡам азыҳәаны иаҳҭаху анапусқәа, иаҳҭаху хоббиҵас иҳамоу аусқәа ҟаҳҵоит. Са сзыҳәан ус сымҩасуеит ари аамҭа. Сыӡахуеит, сыԥхоит, ишысҭаху џьоукы сшәоит, агьиуеит. Са сзыҳәан ибзианы имҩасуеит. Аԥсны Анцәа ихьчаат, Анцәа илаԥха шәымаз, бзиарала ҳаибабаат. Даараӡа игәхьаазгеит Аԥсны. Хәыҷыкгьы адәахьы шәсырбар сҭахуп. Аԥсабара даараӡа аҽеиднакылеит. Адәахьы еиҳарак аӡәгьы дааӡам. Ақалақь Дусақари иҟоу аԥсуа культуратә хеилак аҿы Зерин Шамԥҳа лҩызцәа Сеима Ачыԥҳа, Зеинеԥ Шьаргелиаԥҳа, Азаадеи Аҭеиԥҳа, Чидем Жьиԥҳа, Мелгин Ашьхарааԥҳа, Дариа Ҭырқәыԥҳа, Самиме Шамԥҳа еиҿкааны ирымоуп анаплыхқәа ахьыҟарҵо аҟазарҭа. Уаҟа дара ажәытә аԥсуаа иҟарҵоз аџьоуҳарқәа рхы иархәаны, ахьи раӡани рахәыцқәа ирылхны, аҳәсақәа иныҟәырго ахәдахаҵақәа, анапхаҵақәа, алымҳарҩықәа, агәлаҵақәа уҳәа аҩычагақәа ԥаны иҟарҵоит. Уажәы дара-дара еибабаӡом, аха дасу хаз-хазы аҩны иахьыҟоу аусура иаҿуп. Лабзиақәа, Аԥсны иаҟаз сашьцәа, сара Адыԥазар Ҳарманҭеԥе сеиуоуп, Семаа сыхьӡуп, сачыԥҳоуп. Акоронавирус азыҳәа ҩымз раахышьҭы аҩны ҳатәоуп, адәахьы ҳадәылымҵӡеит, шәаргьы адәахьы шәымдәылымҵын, аҩны снаҟоу анапхыцқәа ҟасҵоит, аҩычага ҟасҵоит, аҩны аусқәа ҟасҵоит, бзиаразы ҳа ҳаибабаат, хәлабзиақәа, сашьцәа. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ҳауаажәлар адәылҵра азин маҷӡаны ирыманы зегь рыҩнқәа рҿы акарантин рхыргоит. Аха аамҭа мырӡкәа аҩны аус зуа рацәаҩны ишыҟоугьы, иҟоуп зусқәа зегьы аангыланы аҩны инханы иҟоугьы. Урҭ ҩаԥхьа русқәа напы анрыларкуа, аҭагылазаашьа аҽаԥсахра иазыԥшуп.